okatsa mele thiba ngwana ka o tsubella se ka phakwe ngwana ditsuonyana e thewa thabeng Ikumane ya kene mate meji kumba yikuna yikuna mela madota ja shata ndaden dota le feta nyonya batla ngusabo holo ba ke meji ntse yike keme ena le bonang ena mmeka thata ke meji se palla madota ja tsho ke batla bua magato ka mogana go tsise ke batho bana ha ba ntsebe ke feta butso tantana nke be ka hatwa ka butso ngometse kwa ba hometse gamane banyo ba mekuru ba tarika kana le magala le tsamea le nkwa le mpote ka thoko magana bosaso le kang hata jwa le tenne se mate mari khwalo na magan tutu a le tshwanetse ha ke le kena monna wa ga ntsala ke ntse ke pheta kere nna ha le ntsebe ke fukutu go se tlhotlolwa ke le pansola le thatalla o mo le tao di ata ke go se mathenta malapia mazoma o tongaka ke ha ke ngale ya tao yeta ke sa tla ma se go to go bongwana go ya mogana le feta la botimpe ile wa le fasela le tapeng ke kena ngwana mmamo le tla ke tswa ha eso mo se ngwa ga ntshala ke kgethoula ke kwanya tsela ke a tsamaya go ba ke nne ke ngaka ya unga ga ola tsela ka maoto bane ke tla tile tsela ntse ke be ka e wala diata le gale ke batla ha ke le maoto a bo ya o tla sala thota nta ke ntota mo tsamaile ga dolaka monna wa ka tukana go hoposetsa ha ona ga ngwana ka ke re ke tla fitla mo dula mo sa se temba ja hata teng ke re kena monna wa ga ntshala ke twa mo ha eso mo se ngwana tla peng ke batlana le go mo a ke fumane ba go mo temino ngwa go riana dina le mane di a nyantsha matolodi le ya maswana le ya mathokwana magole ke be ke bitsa sapota ga sa mogalo wa pina metswalle yaka nna ke nna ke moshangana weso sa mawe se tlhabeng se segolo sa keno kana molamu go molamu kana mo tshware o tla kwana go tilo di khanna ke se ke la se mola etsa o batho ke re ya sebete ya a tilo tla di khanna ha ke le kena motho a ga ntshala ke ne ke re holo na di khalaka ha le ntsebe ntate mathiba ke ne ke re holona wana bo molete ke se khaukane ha o thoba ka ga di khala ke le thiba ke le kena monna wa ga ntshala ke re ke so se sabeng se holo sa kene mohudi wa buta go tswenya makala ha o fitana le mmabolete wanna wa swabolo nyolo sa magwaga mohudi wa pesa thaba ya ka tata la nkuma heteng a motho ke khashala ga go ba makauta ke le kwala ka emma tlolle se one khakala ke nyonya ha le bona ha le sa tsile shaba le be di ke tsa tsile sa go bonya monna ka ba ka hopola ha ke ne ke le sabeng sa kene ke ne ke le moshemane ke tsama fase ka o rena la ka pati e se ba bona sa ka mahetleng go bona go mo ene le se aparo sa ka sa ke ga tja le thiba ha ona taba di khala ke ne ke re nda teng tota le feta sale ga dola ka ya ja di ya go ba makauteng ke ne ke itse le ngapesa mantse a pina mo kana le khatho ha ile jana thiba ke a tsamaya mo ke anteng ke a solo mo nse se le motaka moso ha bo ngwane sommose monna wa khulane motlatsi nna ke le ga dola ka ke le phatlalatsa dikubo mo kana ke batla go patla bogolo ba ke me ke batla batho bana ba se bone ka o fela ha ke le kena monna wa ga ntshala ke ne ke re mo khungwane so mo bula le ga dola ka para go ya bina tla tsa khatile masiri a di dia tsa matwa kongo itshana tsa dithuta o tsela ke ha bodi tsheka fase ke wa ga bula na yeng ka o di mase taba tekano nna ke mo shangana wa se di go mo tsa mayang mo ha iso mo sengwa ga ntshala ke nyonya tsela pileng peng mo shangana wa se bula mantswe nna ke ngwana ka sama le bosibu ke rata ha o tlhogisa batho se ba ke mmalle ka wena metlhaena ka o fela ke le kena monna wa ga ntshala ke re ke tia menagano ke swere le humo le tsohong laka ke le humo le tlhongweng ka odimo o thota le tlhongwe ke mmathene mo kana go tsitse ba le tlapeng o le ntshitse ka kgwedi ya bolebene gantla le latlhela ka ga banna o bo le humo le hlabe ka mokgwa le ratang la fase lena ke le ditheko-theko ya bophea jole ka sefea mae ba thabeng motho a ka tlanga le tobile le tula motlhaa mo kana le feta moo le tlhongweng ga le abela o tlhaba batho le tlo tla tlhaba ya ka tlang go lona ga e baneng ga e sebe go fatheki ya makaota ke motlha a seng a le metse ga ke le kena ngwana bo molete ke besa ka lona nke ke be ka gaotsa ke tloa letlapeng kwana ga ntshala ka tlasa magalla ntate ndota go tlisi wana le gwalaka mmuso wa lephakwa ga o laole ga nne ba o laola makauta gona re ka bentse re dutse ga monate moseng ola wa letlapeng ga e le mona o dula gola le moso ona wa ga ntshala mo o dulang mosatabane matšhabeng o beuwe ke taba tsa bophelo le gato la ka gona taba le thiba nna ja le gato la ka mošana wa eso bona mogana tekano sile mogana
sello bashana ba yeso batho ba ntse ba botsa gaeso je kae gaeso je bona boinyatso fenseng ya putsa le tebele sekola sa mmina ke sefia thabeng sa segolo sa qeme ke fia kgauyena ke ntate mmathene mogana kgotisi yang canada le america mosao mabatlagele ketseso le telefimana porofesa e badileng tse thatswang ka gagafu empa jego lefatshe la boinyatso le tletsi diporofesa le tletsi dititšhara tsa thuta le tsa matlhadi le jejebelalo ka makaota nkejebe ka tlhola ke lona bašanyana nka tlhola ke lona nka gokela thabeng ka bolla gabedi nka bolla gabedi ka binelwa ke mang goba basiwa ba mpietseng ba nthobaletse mabitleng ke biletswe ke abuti mokgatathodi monna ye motelele wa motswa gaohlalele ka binela ke ntatega metla ka sekgautša masilo ye motsho le tebele ntatetekano ke majwara dikanelo ya lesalabisa ke twabane le maokosia ke thapotelele tshetsane mo taka balupi thapotelele tshetsane mo nyakula makulutu a batho moruya o kebesela mogana tekano ntate mogana tumisi lekolwanyane ke lena le kene ka motswetseng le thiba ngwelwa ka pele o lo senya lebese wana mogana le feta ga o na taba ke le kena monna wa ga ntshela ke dathetse ke batho ke majetse ditong la taba tsa botsholo makaota ka go thunya sela jeye makaota sa setse mo sa ga seteng ba jama hatateng kanono la se ya la pala bo maphakwa ntateng tota bo saswa sela se bosuku ka mogung ha ke le kena monna wa ga ntshela ke ntse ke bona sethotse ke banna ba shafusing ka ba ba seng ka ba retsa ka sona bothateng botse mo go tuwa mosuku wa gaota madene mogana go disiwa le tapeng wa ga nkgalepe wana le kgwalaka ke kolotsa dikgeleke ke dikethola ke gutla ke dikothobatse ga yo so ke kwana ga ga nkgelepe ya nkekebe ka tlholo a legale ga o le mafelo a kgwedi ya lesome ge ga ba o phethela selemo ka seta ke bina e bitswang mogalo wa pina wena ngwaleso le dibataba tse botlhoko ke tsena di fitlha ga ditshepe nna ke re ga tolaka mošana a sena malome o tsebe go botlhoko taba ke tsena di fitlha di tswa go mogana jobo gore mosala ka jeko le ena o mokakile o sa mmatla o sielwa mogata aga ke hopotse maphala ngwaleso le wang motho a jang ka jepi ba shangana betso ga gona o sheka ka leguma motho a dulang batseng lena la bobesite a takwana mapolasing ena mogolano ka ke se ke mo hopotse ga ona taba ga ke le kena monna wa ga ntshala maphala le nato laka ke batla o ntsebe ka botlala ke tswa e so kolla le dibelo lemeko ya diuda ke a kwaolotse ke gana utlwa a kuba ga eng ga ka nnete ke a felwa ke kano ke batla le ntshware gantle mogana le feta goba ke selae dinto matida galase ga le ka lankgatlela ke tla tšhatlega nka nna ka lesea matso ke natural process ke nane stop ke photosynthesis mogana tekano ga yo se ke kwana le tapeng ke coefficient of frictionary geleke ke le kena monna wa ga ntshela ke re ke noka e kgolong ke kebe ka tshela ya ka tshelang ke mang o tulo le mala ke noka ya mpetsana ba shangana beso e ke re dikwetsa ke ankana le magala di dula moo o ile ka gano ka bashanyana le ga yo se fitlha mona ka bokwete makauta ba fitlha mona ba seile maduko ke bua ka tsona sapota ga tsena tsaka empa ka ga bona ke bona lekgowa le le sola motse wa letlapeng a sela ga bohete diphakeng ga nkotsa tsa lekgowa la ka fela a se ga sounyane tsela fa di dima se di da phateng o sa tebele mawatleng kwana monna a palameng koloi ya mefuta go disi nna ke lekgowa la ka wa lefatshe la letlapeng ke ka gona ke ntseng ke jwetsa bashanyana bana gore na nka tlhola jwang lekgowa la ka le goteile ntatetekano ke badile nna ga ke a tswa ka ga sekolo mogana tekano ke le kena kile nne ka kena sekolo kidampa ka e tswa ke ona go sa gona ka ba ke a fetelela tekano ka senya ke lona le bollo lena mme o kile a itiela godima lefa ka gokou ke thatholla taba ke kapologanya ke kapolola ke a qephola ke magigi bolotsa ke sefala ka dina la bothateng ke genepetse nna ke thata ke genepetse a se gatakela ka metheme le patlapatla ga le matlhwa ke bašanyana hela lona tlonpaoloa ga ntsha nna ke ngwaneso ka gabo ya thabaneng ya matsana motlhatsatsi ya botlhoko ke le kampong ya mafeteng motlhang ke tla tshwagela motsamao kampong eo ya mafeteng kampong ya soto e soto wa tseba elonya mogana sello monna wa kwana letlapeng a ga ntshala o tlo o wetse wa kampong ya masegongwaneso le thiba gore ga ke le tjena ke penteile ke kobeile disikata ke tsa fa sena letlapeng o mate ga monate kgetong lena di budaile disela sedi kile o lesaya ntateng tota selwa ke batlo bona lesedi ke kwala ke thiba kankena le kankena ke tlweletse odima setlhaba se segolo sa keme bona mogela sello ya legalong a tlhalele o thibele ka moo go tlopedi ya gankgalape mo ke phelang nke ke be ka kgathelwa sebaka
Kobola satane mauchatia bolo sine mate mona. Kobola hanyane ka udimaliso. Saba shanyana bana. Oba sa shankane monna. Eba ngona le mankhang. Ajijibe abaleya. Asitala emere mone. Hansalla jangwana suka gawa. Ya thaba ne nyamazana. Mosanke tshwaka lonko ba ya le tsama. Kamponyo ya mafiteng. Malapina jamagana diphahlo. Mpasha moshangana tue wa mafikari siu ke tshwaretse mo ha tshepo mmatimogana king ntate matswete wa ha matswete o go dula kwana ha matswete ha tsotelle mohlankiswa police station ke tswa ke tsekiswa 7 ha ka kampo ya mafiteng ke ne ke tseletsele tsa bashangana bana gore ke ntate ke sile wa mafiteng ke tsile nna ha ke na sekhala ke sekhala ka bonna ngwana wa Jakobo ke dutse mo uthabala khala tsa tsile tshaba ke le sanama basala sikisi koloi ya masepa ngwana mmasithu wa mahao le telelwe tsa bashangana bana gore ke ntho thata ke le kwakwala sekolopata ha ke thapisi kana ka hlola banna ba pele tshwanna le ka mabitso ha ke ba bolele go ba bongata ba bona ha e sale ba fuise le badimo ka ga bonna ke ngwana so hansa ke itse o tlowe tsa bashangana bana gore se batlang ka sona ke ntse ke ba emetse e tlile ke eme mo ha ga ba ka le tshati ya dikwata wena ngwana so ngaza boho monna wa mafeteng wa bua ka letama pelo ya ka ya utlwa bohloko ka sepe ya mogala wa pina yana mpatirilo na bashangana timo ke neng ke eme ke apere ko ba letama batho bana ha ba bona foto ena ya ka ba re na le dibaje se ke phapa ke batla o ipontsha batho maka o tla etsa ba dinepile ke esengala ke seso ntate ndota sello wena mogolano wa ka ke tsamaya njena le ka njena ke ditaba tsa batho tseo ke sa di tsebeng se fitlang go nna bohloko ke mo gona ke ntseng ke le tlapeng a eso e tlile a ya ntshwarela le ba ke ne sabila ke nana o tsamaya ga ke le tjena ngwaneso ngasa ke eme mona go tlela mogala wa pina go tleng le go seng ka dipuo tsa batho ka nnete se bohloko wa tseba mogana go tlisi go tswa ka sata ya pele e sale ke hlatswa ka mantso ka la ke se so ha ona taba ke mithwana katha kalonya bodiba ha ke fihla ke tsakollotse ga ka go thwetong ga ka ha ke rakwe ke ditlwakwa tsa patsi le tele mpona ke seetsa metlholo ngwana wa Jakobo le jwele ya motse mo thabalekgale le tele jwetse ga tonki sebina makgale ka thata wa mokgogong a tla jwetse mmalefuata wa leanya gore ke sele ke feteletse ke ntate ke sele wa mafeteng e tlile ke eme mona ke itshepile ga ke age ke tekgwa ke tlo jwetsa abuti e tlile ke eme mona ke ikemetse ke finye mafito ke itshepa hantle bokana motho le thibae o tlo jwetse bashangana bana go eta bonnete ke tla etela motseng mo wa letapeng ga ke fitlha ke tla etsa mohlolo ke tla etsa ka tlase ka go motse ke tla latwa ka sesole le seponesa ke tla be ke na le ena ngwane so hansa namane e thata wa tseba ka seemo ga ke le kena monna wa letapeng ke ntse a kgotla ngwana mma monete e ntseng e tsamaya le banna ba le kgotla nako ena kao fela wena abuti motlatsi monna wa kgolwana e tla ba ke nepile le ke ke etse jwang kgala ke seso nako nngwe ke ntse ke fosa motho wa ntate a ke bone letho Sephiri sa monna ke kulungila fuba sa hae bontate a ke ipate ke tswa faseng la boinyatswa ka thoko go motse meno a masou magenene a matso moya o mosetla pelo e kgubedu bontate ke motho wa ntate nna ga ke ipate ke na le maikutlo a ka bontate Maria a phalla mmeleng go nna ke motho wa nama le madi Maria a phalla mmeleng go motho wa ntate go tona bo a phama ebe go nna nama e bathata e le mogana tibisi ntate sekhalo a fasela boinyatso ke tswa hatapole kwana mafifi matso bakeng tsa matlhabanyane le lepekola mma mafubedu gape lebese koloi keane e tla kwana letapeng kwana ga ka tau koloi ntse tala nna ga ke kene tadile tile mabona go gantsha bontate ke ga re iponesetsa ditsela ntate mmadene mo kana go tisi wa fatsela letapeng koloi ke phelang le yona ka thoko go motseng bua magato a sekhalo
ka thutane ntho ka ho motse ga ba le letala le beile ho hapula batho ba bontate o sothwa ke pelong ho pone hapule letala ho lona ka hago ho bubedu ye bontate ya ba di tata se tiriyong ha jane maobane mona maobanyana ha ke le tjena taba di tabuile phethabela maoto a tabuile thabela aka ka tenea ka utlwa bohloko ba haeso banna ba mogalo wa bina ke lentse ke na le ntate dishepa wa tsapeng le masoseng ya ge ke botsa gore na thokolosi itšene jwang mophatong ya ba banna ba yang agaba ba ge itšene aga motsheago o moholo ya bile ya tšesa mophato aga motsheago o moholo basue ba o shebile bashimane ba saya le palapaleng go nyahama bengwa bashimane a bona ka dintša go tšena aga motsheago o moholo tsatsi le tšhabile bontate ga ke na baka se se tlatša tloga ke sa tlabe ke gokele ga eso boinyatso teng aga monate ga bo se tlhopele magabane ga go sibole motsheago o tshwana fela ke ntse ke tlhabisa dikgele tše maoka bontate ga eso ke boinyatso nna ga ke swatse ga ke a teng ke a ditima tšea matha ke tlhatla le ga o ka ba gwa ba thata jwang le jwang maoto a ka taboa thabela ditsong la go tsamaya ka leoto fatshe ntate maketula wa fatshe ya ga kgolwane monga bashimane ga re tsamaeng re lebe ka uma setlhaba gona teng mepogo di buang nika bana ke emele go bolla dotla ga ke matha ke a tshelema bontate melami ya go ka ba ba thata jwang le jwang ketlekete tsa hoba tsa ya godimo le tlase ntse ke be ka thola lekgale o le thata ka